Il était une fois, dans un royaume où les prairies brillaient d'un vert émeraude et où les forêts résonnaient du chant des oiseaux, un prince dont le domaine était petit mais fier. Il était jeune, avec des cheveux comme de l'or filé et des yeux débordants de rêve, mais son père était mort, lui laissant un modeste héritage. Une rose d'une beauté inégalée, dont le parfum transformait l'air en un songe printanier, et un rossignol dont le chant faisait fondre les cœurs comme de la cire sous une flamme. Pourtant, le prince nourrissait de plus grandes aspirations. Il voulait conquérir la main de la fille de l'empereur, une princesse dont on disait qu'elle était aussi belle que la lune et aussi froide que le vent qui balait les montagnes. Avec la rose et le rossignol dans un panier, il prit le chemin du palais impérial, ses pas légers d'espoir. Arrivé là, il présenta ses présents avec une révérence. Cette rose ne fleurit qu'une fois tous les 5 ans, et ce rossignol chante plus doux que toute harpe, ils sont pour la princesse. Mais la fille de l'empereur, gâtée et arrogante, trônait sur son siège d'ivoire, ses lèvres esquissant un sourire moqueur. « Ils sont assez jolis, dit-elle, mais à quoi servent-ils ? Je veux quelque chose qui cliquette et qui brille. » D'un geste de la main, elle rejeta les cadeaux, et le prince, blessé par l'humiliation, quitta le palais, le cœur lourd de déception. Mais il n'était pas prêt à renoncer. Il barbouilla son visage de suie, enfila des guenilles et frappa aux portes du palais en se présentant comme un porchère, un plan germant dans son esprit. L'empereur, toujours à la recherche de main-d'œuvre bon marché, l'engagea, et bientôt le prince gardait les cochons dans la boue derrière le château, son identité véritable dissimulée. Un jour, il fabriqua un jouet avec un vieux pot et quelques clochettes, une crécelle qui dansait et tintait lorsqu'on la secouait. La princesse, observant depuis le jardin, entendit le son joyeux et envoya sa suivante s'enquérir. « Quel est ton prix ?» demanda la suivante. « 10 baisers de la princesse », répondit le porchère avec un sourire malicieux. La princesse hésita, mais la crécelle l'attirait comme un trésor. « D'accord, marmonna-t-elle, mais mes dames devront me cacher. » Ainsi, entourée de ses suivantes qui pouffaient, elle se tint là tandis que le porchère prenait ses 10 baisers, ses lèvres chaudes contre sa peau fraîche. L'empereur, passant par là, aperçut la scène et fronça les sourcils, mais la princesse se contenta de rire, serrant son nouveau jouet. Quelques jours plus tard, le porchère revint avec une autre création. Une marmite qui fumait et sifflait, jouant les mélodies de toutes les chansons jamais chantées. « Combien coûte-t-elle » demanda la princesse, les yeux avides. « 100 baisers » répondit-il, inébranlable. Cette fois, son désir l'emporta sur sa fierté. « Dépêchez-vous » ordonna-t-elle à ses dames, et dans l'ombre du jardin, elle donna les 100 baisers pendant que les clochettes des cochons tintaient doucement. Mais l'empereur, témoin une fois de plus, entra dans une rage folle. « Dehors, tous les deux !» rugit-il, et la princesse et le porchère furent chassés du palais, leurs précieux joujoux abandonnés. Sous la pluie, la princesse resta là, trempée et furieuse, se lamentant, « Si seulement j'avais pris le prince avec sa rose !» Le porchère essuya la suie de son visage, révélant ses cheveux dorés, et dit, « J'étais ce prince. Tu as méprisé mes dons, mais vendu tes baisers pour des babioles. Maintenant, tu n'as rien. » Il s'éloigna, ses bottes résonnant sur le chemin mouillé, laissant la princesse seule, la pluie lavant ses larmes dans la boue. Le prince retourna dans son petit royaume, la rose et le rossignol à nouveau à ses côtés, sa leçon apprise. La vraie beauté n'a aucune valeur pour ceux qui ne courent qu'après l'éclat. L'Empire bruissa longtemps des récits de la princesse insensée, et le porchère devint une légende. Un prince qui, avec de la crasse et de l'astuce, dévoila une vérité amère. Et si vous parcourez ce pays aujourd'hui, dit-on, vous pourriez entendre au loin le tintement de clochettes dans la brise, un écho d'un jeu qui coûta plus cher à la princesse qu'elle ne l'avait jamais imaginé.